Everybody loves somebody sometime. Setja bara hér á borðið og læta ná stofu hita. Stendur hér. Ég glemd að snúa þessu upp svo ég sé ekki neitt. Nú er ég búinn að koma grínskrínur upp og það þarf ég að kveikja hérna á ofninum. Seta hann alveg á hæsta. Það bölvaður háæði hérna inni af því að ofnin er orðinn heitur og það þarf alltaf blása í gegn. Komið ekki hún ekki líkt að þessu. Já, það alltaf kæfi snjó. Ég að fara út í Hagkaup kaupa. Þessa segir. Nú er hvað ég að kaupa. Þetta er fyrir. Það er kaupa svona. Ís er bara fara. Gefa hún svo glausinn þegar hann fer. Tiramisu, það er fínt. Þetta er bara stafslutur. Borgar sig að kaupa stofan. Þorgrímur mættur og við erum að skoða bloggið sem ég er að vinna í dag. Það skýna hárið á mér. Þannig að það er alltaf leið. Þá er ég hér staddur í nýja stúdíóinu. Háðu skeið og hún fyrir að gera sig eitthvað hátta á þess að þetta voru heitt. Já, og við smakka. Þannig að smakka á sósuna. Og góða salakas líka. Jú, þetta mjög svínsleg sósa, sko. Krassandi. Já, gott. Og svo skulum vona að þetta sé ekki of þurrt. Þetta lítur svona út. Og það er Tuborg, Júlibrygg. Sjaldan, með bjórinn. Skál. Skál. Já, þetta er mikið gott. Ég er þannig að skera þessa pöru af. Já, hún kemur mættir á diskinn samt, er það ekki? Jú, ég ætla að hafa hana hérna á fatinu, sko. Þannig að þú bara færðir. Já. Svo á nú að vera hægt að taka þetta af með tveim göflum.
börna á... Nei, kjötið sko. Nei, kjötið. Þá vera alveg laust. Já, ekki er... Laust frá. Endað. Já. Á hvaða... Það er þetta púlpott sko sem verið... Þetta sem verið að... Sko, sérðu. Já, ég sé þetta. Þetta að taka þetta bara svona. Já. Þetta nú ég að púla porkið sko. Já. Þá kemur þetta hér. Morið. Ja. Kartöflur. Spenna því. Er það ekki? Jú. Ég finn alveg lyktin að þetta er móðskuna. Já, þetta var það. Þetta var það sem ekki, hafa ekki þóttnað þeim. Já. Nei, mér sýnst það nú ekki. Og þá er sósan. Já. Og þá bara Já. Getur sest niður og byrjað. En við erum ekkert að láta ykkur fylgjast með því hvernig við borðum. Nei, mér það nú bara persónu njóskir. Já. Svo stendum við hér. Já. Og nú getum við staðið í kirkjunni og horft þetta í kringum okkur. Ó, það sést. Og þarna á bakvið þig, þar er þessi fallega mynd af Maríu May, hún hérna upp á vegna. Já, það er ég, jú. Já, já. Og svo hérna meginn, þá er Jesú á krossinum, eins og þú sér. Mm-hmm. Hann hangir það enn. Já. Og svo náttúrulega hér fyrir innan er þetta æðislega fallega allt þær í og öll þessi lýsing og það var gefum hérna upp í loftinu sko og ekki alveg guð þannig að haft þá fer ég upp í ramann og svo bara veit ég ekki hvað þetta er í síminn stinn svo bara setja þetta inn í blogginn mitt Já. Við tveir að tala saman í kirkjunni